Ndi nthawi yankhani kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya. Poyamba nayi mitu yake. Nduna yoona za chitetezo cha mdziko yapempha anthu mdziko muno kuti asiye kumaona polisi ngati achipani potengera komwe amachokera. Unduna woona za ntchito watsimikizira anthu mdziko muno kuti boma liwonetsetsa kuti akulandira malipiro abwino motsata malamulo a ntchito a dziko lino. Ndipo boma lalimbikitsa ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akhudzika ndi njala mdziko muno kuti pasapezeke munthu okufa ndi njala. Takulandirani mu nkhani zathu. Nduna yoona za chitetezo cha mdziko a Ezekiel Chingoma apempha anthu mdziko muno kuti asiye kumaona polisi ngati achipani. Achingoma anena izi kunathenje kulilongwe pomwe anayendera polisi anathenje kuti akaone momwe chitetezo chikuyendera mderali pamene mphekesera pa masamba a mchezo zimati derali likukumana ndi mavuto okukhudza chitetezo. Pomloka wadzaniza mbiri mu ripoti ili. Nduna yoona za chitetezo cha mdziko a Ezekiel Chingoma inayendera dera la Nathenje posatira zomwe akuti mkulu wina adafalisa kudzera pa masamba a mchezo kuti kuderali anthu akuphana koma polisi palibe chomwe akuchita. Ndunayi yati kupita kwake kumaloku kwapeza kuti malipotiwa ndi osinjirira ndipo yapempha anthu mdziko muno kuti asiye kufalisa nkhani zabodza kudzera pa masamba a mchezo. Ndunayi yapemphaso anthu mdziko muno kuti asiye kumaona polisi ngati achipani atipoti ambiri amalephera kumasuka ndi apolisi poganiza kuti ndi andale. Kaya ndiwe wotsutsa, kaya ndiwe waboma, umayenekera ukhale m'manja mwa chitetezo. Ndiye ndimapempha anthu akuno kunathenje kuno kummawa kwa Lilongwe kuti nkhani za chitetezo asamazilowetse ndale. Chifukwa nkhani za chitetezo akazilowetsa ndale kukhala kovuta kuti waja amupeze ofisala wathu akampemphe thandizo la chitetezo. Chifukwa akakhala ndi mtima kuti ameneyu siwa chipani changa. Mawu awo a gulupu akamonde ati anthu mderali akhala akuloza dzala a polisi kamba ka imfa zosiyanasiyana zomwe zachitika mderali zomwe ati apolisi panalibe chomwe akanatha kuchita poti ena anachita kudzipha okha komanso ena anali ndi vuto la mu ubongo ndipo bambo wina ati anamenya yekha ndi kupha mwana wompeza. Mfumuyi ati ngakhale chitetezo chikuyenda bwino mderali pali zina zomwe achitetezo akusoweka mderali. Kunoko kuli vuto la transport imene inalipo ndi galimoto imodzi. Galimoto imeneyi ndiyoti panopo sikugwira ntchito mokwanira bwino ndi akutha ikafuna kuyenda pa msewu ndikuti tuchita kukankha ndiyeno kumapezeka kuti pali vuto imene lachitika ngati kutali mwina ngati kunkhoma ikachitika kunkhoma kuti pokhala povuta kuti apolisi athu athamange chifukwa cha mayendedwe. Beston Mmangisa ndi mkulu wa polisi pa Nathenje. Chimene timakamba ndichonena kuti tikagwirana manja tonse ndikuti zapezeka zoti ntchito idzakhala yochepa kwambiri. Kunoko kunathenje ndi kwabwino kwambiri ndipo kunoko tikulonjeza kunena kuti tigwira ntchito pa usiku ndi usana kunena kuti kuperekedwe chitetezo kunoko. Pamwambowu panali magulu osiyanasiyana kuphatikizapo akuluakulu a mipingo komanso oyendesa za maphunziro ochita malonda ndi onse okhuzidwa ndi zachitetezo. Pomlowoka, MBC Lilongwe. Mkulu wa polisi mdziko muno Mayi Melini Yolamu wachenjeza mchitidwe wochitira nkhanza amayi pandale komanso kutengera malamulo m'manja mwawo pomenya ndi kupha anthu omwe akuganiziridwa kuti apalamula mlandu kapena zaufiti. Ayolamu apereka chenjezo mu mzinda wa Lilongwe pomwe nthambi ya polisi imakhazikitsa kampeni yothana ndi nkhanza kwa amayi pandale pomwe dziko lino likuyembekezeka kuchititsa chisankho chaka chino. Zambiri mu ripoti ili la Foster Maulidi. Mkulu wa polisiyu wati ndi wokhumudwa ndi mchitidwe wochitira nkhanza amayi pandale komanso kutengera malamulo m'manja polanga anthu omwe akuganiziridwa kuti apalamula mlandu komanso nkhani za ufiti maka kwa achikulire. Ayolamu ati anthu azindikire za ufulu wa munthu aliyense ndi kulemekeza amayi posatengera chipani kapena chipembedzo chomwe amatsatira. Iwo ati apolisi ndi wodzipereka kutumikira Malawi onse mwa ukadaulo ndipo apempha anthu onse mdziko muno kutenga udindo pothetsa mchitidwe wa nkhanzawu. Ifa Malawi tonse titenge mbali
tifalitse uthenga wonena kuti tiyeni tiwalole azimayi apange nawo za ndale osaopseza osawasowetsa mtendere chifukwa nawonso ndi ufulu wawo ngati nzika za dziko lino. Pamene takumana ndi zinthu zosiyanasiyana tiyeni tipite ku polisi tikapereke uthenga umenewo. Apolisi ndi wokonzeka kuti awathandizire amalawi onse. ntchito yothana ndi nkhanzayi yakhazikitsidwa mogwirizana ndi bungwe la UN Women lomwe lalonjeza kuthandiza amayi kutenga nawo gawo pandale pofuna kukweza chiwerengero cha amayi wa mnyumba ya malamulo komanso maudindo osiyanasiyana. Mawu awo atiye maliri ayamikira ntchitoyi ndipo apempha mafumu onse mdziko muno kuti akhale patsogolo polimbikitsa mtendere. Tikukengera mabanja limodzi unaweza kuzunguka kwa zibani zosiyana ndi makanga timakalabu mfano sefu ndi Malawi tete one magazisaba ko magazibani zingati makalabu ndi mali za nufu kaji klabu ino simanga ifune na nufu kujena chibani ino simanga chifune mozo mletsana ai ni nuza mafumo onse ma group ma sio group kuti amene apezeke mlanga muline chibani political party imene ipezeke panga zimenezi anthu amudzi wasapite konso. Ntchito yolimbikitsa ufulu wa amayi ayikhazikitsa pamutu woti limodzi kuthetsa nkhanza kwa amayi pa zisankho komanso ndale. Foster Maulidi, MBC, Lilongwe. Dziko la Malawi akuti likuchita bwino poonetsetsa kuti anthu ake akukhala ndi umoyo wabwino m'magawo osiyanasiyana. Izi zadziwika pomwe bungwe la National Statistical Office limafotokoza zotsatira zakafukufuku yemwe bungweli linachita chaka chatha. Nduna ya zachuma yakhazikitsa milozo yakafukufukuyu yomwe ati ndiyofunika pothandizira boma kupanga ziganizo zofunika zomwe zingathandize dziko lino pa chitukuko cha chuma cha anthu ake. Beatrice Mwape ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mwazina kafukufukuyu waonetsa kuti chiwerengero cha ana omwe amayi ambiri amabereka chatsika kuchoka pa 7 kufika pa 3. Amayi omwe akugwiritsa ntchito njira zolera akuti afika pa 68 pa 100 ndi kuti chiwerengero cha atsikana omwe akubereka kwambiri ali m'madera akumudzi poyerekeza ndi m'matauni. Kuphatikiza apo amayi oyembekezera omwe akumapeza thandizo kuchipatala afika pa 96 pa 100 poyerekeza ndi 55 pa 100 kumayambiriro kwa zaka za ma 2000. Milozo ya zaumoyoyi yaonetsa kuti ana omwe amamwalira asanafike zaka zisanu achepa kuchoka pa 234 pa 100,000 kufika pa 48 pa 100,000 aliwonse. Poyankhula atakhazikitsa milozoyi, nduna ya zachuma a Simplex Cholabanda ati izi nzofunika popeza muli uthenga omwe uthandizire boma kupanga ziganizo komanso ndondomeko zomwe zingathandize pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Izizi zimathandizira unduna wathu kuti tizichita plani yolondola tikamapanga budget komanso economic policies ndondomeko zoyendetsera chuma cha dziko lino. Ndinali wokondwa kwambiri kuti a National Statistical Office abweretsa ripoti imene itithandizire. Ndanenaponso kuti ndi mtundu umene ngwathazi umene umagwira ntchito za chitukuko. Anthu odwala sangagwire ntchito za chitukuko. So tikuyembekezera kuti kugwiritsira ntchito ripoti imeneyi yomwe ikuonetsa kuti anthu akuoneka athanzi miyoyo yawo ikuyenda bwino ndekuti chumanso chipita patsogolo. Mawu ake mkulu wa bungwe la zakafukufuku la National Statistical Office a Shelton Kanyanda ati dziko lino likuchita bwino pa zaumoyozi ndipo ati izi zili chomwechi kamba ka ntchito komanso ndondomeko zomwe unduna wa zaumoyo ukuchita. Komabe iwo ati pakufunika kuunika magawo ena monga kunenepa kopyola miyeso kwa ana komanso kuchuluka kwa atsikana omwe akubereka kwambiri m'madera akumudzi. Kampeni kwene uchitikabe kudzera kuboma unduna za umoyo komanso ndi mabungwe ena amene apanga za umoyo kuti tilimbikitsebe kadyedwe kabwino. So sizokhazo zimene nazo kuti even mbali ya kubereka ngakhale anthu achepa amene akubereka azimayi tionetsetsebe kuti mina uthenga wachofire kwa anthu ambiri chifukwa zikuonekabe kuti kumadera a midzi chiwerengero chawo kumakhala chokwererapo kusiyana ndi matauni. So matauni momwe pali mafactors ngati zinthu zoti akupita ku sukulu kumidzi konso mwina talimbikitse anthu kuti azipita ku sukulu akaphunzire pamene amachedwerako kuyamba kukwatira. Pakadali pano bungwe la UNFPA layamikira dziko lino pochita bwino ngakhale lakumana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo komanso miliri ya matenda.
mkulu wa bungweli Anelida Rodriguez atsindika kuti zotsatirazi zipereka mwayi ku dziko lino powunikanso zofowoka zomwe zilipo ndi kuzikonza. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Nduna yoona za ntchito a Vitumbiko Mumba yatsimikizira anthu omwe amagwira ntchito yogulitsa katundu ku msika wa Mataifa ku Mzuzu kuti boma layika mtima poonetsetsa kuti akulandira malipiro abwino mogwirizana ndi malamulo a ntchito a dziko lino. Amumba amalankhula izi ku Mzuzu atayendera anthu ogwira ntchito komanso eni sitolo a msika wa Freedom Square omwe umadziwika bwino ndi dzina loti ku Mataifa. Chisomo Manda wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Atafika ku msika wa Freedom Square omwe ambiri amudziwa ndi dzina lokuti Mataifa, nduna yoona za ntchito a Engineer Vitumbiko Mumba analandidwa ndi gulu la anthu omwe amayimba nyimbo zowatamanda. Anthuwo adati atamva mphekesera kuti Amumba angathe kufika kumalowo anachiona cha nzeru kuti akaone komanso kukawayamikira ati pa ntchito yotamandika yomwe agwira masiku apitawa pokhala munthu mmodzi omenyera ufulu wa anthu ogwira ntchito. Polankhula atamaliza kuyendera msikawo, iwo adati apitiriza kumenyera ufulu wa anthu ogwira ntchito mdziko muno. Poona Mataifa ndi anthu amalawi anzathu amene iwonso zikuwavuta ngani za chuma ziko lino pena ndi apo zambiri mbizi zikuwavuta kuti pena chatipange chipikisheni sikhala bwino yayi koma tiwayitane tikhale pamodzi tikambirana kuti kodi bwanji mukulephera kukwanisa kulipira anthu moyenerera. Alipo ena kunoka amalipira 200,000 ndi kwacha mwezi kwayendera, ena 80 komano ena alipo pa 50 60 ngakhale zogwira ntchito amanama pena akoma 25,000 kwacha palibe amene kunoko amalipira munthu less than 50,000 kwacha palibe. Takambanawo ambiri ogwira ntchito kuti ayi ma 50 and above. Koma boma limatilamula mena kuti azilipira 75,000 kwacha and above. Ndeni nabwera kuti nzaone makamaka madandaulo achani ma employers eni yake amsika popeza iwowo ma employers ndife aleba timakwita tonse limodzi. Poyankhulapo za anthu omwe anasonkhanawo mwaokha, iwo adati izi ndikamba ka utsogoleri wabwino wa mtsogoleri wa dziko lino yemwe wayika chidwi chake pa ntchito yotukula dziko lino. Tikutanthauza kuti simayembekeza kuti mabwera anthu chonchi chifukwa kuti sitinapanga advertise nthawi zambiri kauza nthu ndikubwera umene kwa anthu ambiri chinamtindi cha anthu ndiye nangoti nangoza cheyawa ka cheyawa atani mwafunsa cheyawa kuti kodi anthu wachoka nawo kutiko poyeza nawo tachiyansi kuti anthu ufuna komiti yanu ndiye nawo tingoona yani tingoona ananena kuti silifuna achigulu yayi koma kubwera kwa anthuwa pa zinthu ziwiri. Number 1 amamukonda Tota Chakwera ndunaba ngati manja mwamba Chakwera manja mwamba Chakwera umboni ndi umenewu pali wina asakunamizeni kuti kunzuzu ansata Chakwera ilo ndi boza la nkunkhuniza pachitumbuka timati bongo chani bongo komanso anthu akusangala ndi ntchito zimene Chakwera tituma zoti timenyere ufulu wa anthu ogwira ntchito komanso ma employers ndikubweraku is a testament to that. Ndunayi inapereka ndalama zokwana 2.5 miliyoni Malawi kwacha kuti zithandizire pa ntchito yoyika magetsi mu msikawo. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Mmodzi mwa nzika zokhudzidwa a Nixon Nzakwachagondwe amboma la Rumphi ati mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuyenera kupatsidwanso mwayi kuti apitirize kulamulira dziko lino kamba ka zitukuko zosiyanasiyana zomwe boma likukhazikitsa. Poyankhula ndi MBC, Nzakwachagondwe anafotokozapo za zitukuko za misewu kuphatikizapo wa Rumphi kukafika kunyika komanso chitukuko cha ulimi wa nthilira chomwe chili ku Bolero. Tafika pa boda ya Dedza pamene namba kuti kumalawi kwasintha ndikutanthauza chani. Tafika pa Dedza napita pa immigration ya Kareja kuti ngati travel document yanga kuchoka paja basi nachita manyaza kuti iwe izi zakale tayangana kumazere kwakoko ne kwetayangana kumazere akuti no immigration ya sopano ndi iyi. I was really surprised and overwhelmed. Basi nakwera basi yanga baja M1 yakusintha ndithu ilipo akusintha
tafika mlilongwe best. Lilongwe is Lilongwe plus now. Tafika parumpi paboma naona kuti mseu wa lumpi nyika usinda. Tafika kumuzi kwathu kweni sopano kunkhamanga. Kurumpi kunkhamanga kusinda. Irrigation scheme imene kupanga kuja is first class. Malawi had presidents, but no one thought of developing Kurumpi irrigation farming. Ndiye mwina mawano kumtundu wa Malawi ndo otani. Mawanga kumtundu wa Malawi wholeheartedly ndikufuna ndikupempha Dr. Lazarus Chakwera, ndikufuna kuti boma la Chakwera ili 2030 until beyond paka Malawi ifike kuti Malawi di. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya tentonenso mitu yake. Nduna yoona za chitetezo cha mdziko yapempha anthu mdziko muno kuti asiye kumaona apolisi ngati achipani potengera pomwe amachokera. Unduna woona za ntchito watsimikizira anthu mdziko muno kuti boma liwonetsetsa kuti akulandira malipiro abwino motsata malamulo a ntchito a dziko lino. Ndipo boma lalimbikitsa ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akhudzika ndi njala mdziko muno kuti pasapezeke munthu okufa ndi njala. Takulandiranso mu nkhani zathu. Nduna yoona za maphunziro a msukulu za ukachenjede a Jessica Bwira yati ndiyokhutira ndi momwe sukulu zina za ukachenjede za boma komanso zoyima pa zokha zikugwirira ntchito zake. Akabwira ayankhula izi atayendera sukulu za ukachenjede za Malawi University of Science and Technology, Catholic University of Malawi ku Chiladzulu ndi Kamuzu University of Health Sciences ku Blantyre. Itayendera sukuluzi ndunayi yati mwazina yakhutira ndi chitukuko cha ntchito zomangamanga komanso kulimbikitsa kwa maphunziro apamwamba komwe kukuchitika msukuluzi. Tili ndi ripoti ili la Geoffrey Chinawa. Nduna yoona za maphunziro a ukachenjedeyi inayamba ulendo wake oyendera sukuluzi pofika pa University ya ukachenjede ya Mast m'boma la Tcholo, komwe mwazina inayendera ntchito za chitukuko komanso zinthu zina zaluso zomwe zikuchitika pa malowa. Kenako ndunayi inachita zokambirana ndi akuluakulu a sukuluyi kuti amve momwe zinthu zikuyendera pa malowa. Atachoka ku Mast, Akabwira anapita ku sukulu ya ukachenjede yoyima pa yokha ya Catholic University m'boma la Chiladzulu pofunanso kukaona momwe sukuluyi ikugwirira ntchito zake. Kumeneku iwo ayamikira sukuluyi kamba kozilimbikira komanso kukuza ntchito ya maphunziro omwe imapereka. Ulendo wa ndunayi pa tsikuli unathera ku Kamuzu University of Health Sciences ku Blantyre, komwe yaonanso momwe ntchito za sukuluyi zikuyendera komanso zitukuko zomwe ikupanga. Ku maskulu osetapita zikuoneka kuti kukumangidwa malo oti anthu adzigwira zintchito, kukuonekanso kuti maphunziro akuyenda. Maphunziro ake sikuti akungoponyedwa apo ndi apo, akuyesetsa kuti Malawi 2063 kuti chani chuma tichiyendetse bwanji, tingathe bwanji kuti anthu adzitha kupeza. Mwachitsanzo tinene kuti mutafuna pregnancy test, ndi chifukwa chani adzichita ukatenga kunja tipange toka, tractor tipange toka, kuti titani kodi tipeze mene tinga thandizire umoyo wa munthu. Maphunziro ako akachenjede akuoneka kuti anthu amvera zimene akunena Achakwera kuti tiyesetse kuti Malawi akhale odziyimira pa yekha, tisamapeza kuti mpaka na toothpick tikukatenga kunja, tipange ndithu zinthu zoti tizitha kuzidyetsa tokha tisadalire anthu. Ndemene ndayendera kuyambira dzulo ku Domasi kudzapita ku Unima, kuchoka pano tinene kuti kwa lero lokha tafikanso pa MCA, lero tayambira ku Mast kudzapita ku Jeno ku Catholic University, kenako lero tili pano. Osewa zikuoneka kuti anthu amva kufuna kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti maphunziro akhale othandiza munthu wakumudzi, maphunziro akhale otukula dziko lino. Malonse omwe ndunayi inafika, adindo a sukuluzi athokoza mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kokhazikitsa unduna oona za maphunziro a ukachenjede. Mark Malewa ndi wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya Kuhes. Nayendera bwino kwambiri ndi manja awiri, ndipo ndi chiganizo chomwe chimayenera kuchitika adi dzana. Tili okondwera osangalala kwambiri kuti panopa ukachenjede, usukulu ukachenjede walandira ulemerero wa paokha pokhala ndi ministry ya paokha.
chikutanthauza kuti panopa ndikuti ma issues ambiri okhuza ukachenjede masukulu ukachenjede aziyang'anidwa ndi unduna wapawokha ndi chinthu chimodzi chomwe choti chithandiza kukweza uchitukuko cha maphunziro ukachenjede m'Malawi muno. Pakadali pano ndunayi yapempha bungwe la boma lopereka ngongole kwa ophunzira msukulu za ukachenjede kuti lipereke ngongole kwa ophunzira onse oyenerera omwe apemphe ngongoleyi. Masomphenya achitukuko wa dziko lino amasindika zakufunika kukhala ndi ophunzira osulidwa moyenera omwe mwazina angapereke mayankho amavuto ena omwe dziko lino limakumana nawo. Jeffrey Chinawa, MBC, Blantyre. Boma lalimbikitsa ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno ndi cholinga choti pasapezeke munthu yemwe ati afe ndi njala. Polankhula pa sukulu ya Chifunga kwa mfumu Mlauli kuneno potsogolera ntchito yogawa chimanga kwa anthu okhudzika ndi njala, wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe a Joyce Chitsulo anati boma ladzipereka kuonetsetsa kuti anthu onse okhudzika ndi njala kuphatikizapo akuneno ndi Mwaza akulandira chimanga. Zambiri mu ripoti ili. Boma la Neno ndi limodzi mwa maboma omwe akhudzika ndi njala mdziko muno chifukwa cha ng'amba yomwe inadza kamba ka El Nino imene idakhudza madera ambiri chaka chatha. Pakadali pano boma ndikupereka chimanga kwa anthu okwana 5.7 million omwe anakhudzidwa ndi ng'ambayi, ndipo boma la Neno ndi limodzi la maboma awa. Poyankhula pa sukulu ya primary ya Chifunga kwa mfumu Mlauli boma la Neno komwe anatsogolera ntchito yopereka chimanga kwa anthu, wachiwiri kwa nduna yona za maboma ang'ono umodzi komanso chikhalidwe Mai Joyce Chitsulo anayamika mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera chifukwa choonetsetsa kuti anthu onse amene akukhudzika ndi njala alandire chakudya chaulere. Kuti lero mabanja okwanira 1948 ochokera kuneno makamaka kwa afumu a Mlauli akulandira chimanga chimene boma likugawa boma la Chakwera chifukwa kuti kunoko kunakhala njala. Mutati muone chaka chinonso kukoneka kuti njala ikhalapo. Iyi njala chatha tikuyilandira pano koma chaka chinonso menda mu mulibe chilichonse. Kutanthauza kuti njala ipitira. Ndeti tithokoze boma chifukwa chokuti inanena kuti kwa miyezi 6 kuyambira Okutobala ikhayi kuti pasa chimanga kunoko kuti anthu adzidya. Ndeti ndithokoze ndi zofunikira kwambiri. Munthu wa njala sangatenge nawo kwambiri gawo pachitukuko. Ndemutati muone kuno zitukuko zochitika pa sukulu ti pano pa Chifunga block kumangika imafunika anthu atenge mbali ututa mchenga ndi zina zotero. So anjala sangapange zimenezo. Kutanthauza kuti menelero akugawira chakudya ndi chofunikira kwambiri chifukwa akakhuta apitano akatole mchenga wa chitukuko pa sukulu. Mai Chitsulo apemphanso anthu kuti asamayike ndale pena paliponse makamaka pa ntchito za chitukuko, koma m'malo mwake apitirize kugwira ntchito ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera komanso ndi boma lake pofuna kuthetsa mavuto omwe anthu akumana nawo. Iwo apemphanso anthu a boma la Neno komanso Mwanza kuti adzale mbewu zimene zimapitirira kung'amba monga chinangwa komanso mbatata pofuna kupewa njala chaka chino kamba ka ng'amba imenenso yadza chaka chino. Ndimakhulupirira kuti ndale sitidya ife timafuna chitukuko. Nde tikakayika kwambiri maso athu kapena kuti nzeru zathu pa ndale nde kuti dathu situkuko, koma tufuna tike nzeru zathu pa chitukuko dathu chitukuko. Pene kuti pano pakumangidwa masukulu block amene mali kuti mangira boma la Chakwera ndikani kuno kwambiri. Ndete taikamba ndale pambali tipezeka kuti kumali kuno kachitukuko kwambiri fatose kulizana nkukula dziko lathu. DC boma la Neno Rosemary Nawasha ati ntchito yopereka chakudya kwa anthu mbomali ikuyenda bwino. Nyengo uno kuneno sili bwino. Chimanga anthu alibiletu cholandira analandira last November, December inali yokuti alibe chilichonse chimene angagwire. Akanayembekezeka kuti mwina azitolako zina zake m'minda, koma mmene inachitiranso nyengo kunoko ndiyo kuti inapsereza china chilichonse timaungu timene akanatha kumatola ndi tinantina sitikupezekaso m'minda. So kubwera kwa chimangako chakhala ngati chapatsa anthu relief kuti lero akadye nsima. Ndipo mmodzi mwa anthu omwe alandira chimangachi Mai Flora Chentulo ochokera kwa Feremu kwa mfumu Mlauli ati ndiokondwa ndipo akuthokoza boma kamba ka izi. Kalo kwambiri kuti ana anga uyambira lero pita mtsogolo mwaphunzira moyenera fuka ana amalipo pita sukulu fuka ya njala. Akachedwaso komapeza phalalata ndi amabwera anaja akulira ndeneso kuona ndimapangirana ndipanga bwanji. Mangolowa munthu wachola bonongwe nkuphika nkupapatsana aja nkumatani nkumadya nkuona kuti apita sukulu koma lero ndikuthokoza kwambiri ndipo sindikuthoyankhulayi pa zomwe mwatichitira. Mabanja opitirira 10,000 boma la Neno amene anakhudzika ndi njala akhala akulandira chimanga mwezi ndi mwezi kuyambira mwezi wa Oktoba chaka chatha, ndipo kulandiraku atsiriza mwezi wa March
chaka chino cha 2025. Blessings Kanache, MBC Neno. Ntchito yomanga skulu ya primary ya Mpatsa mdera la Mfumu Tengani ku Nsanje yomwe anayikhazikitsa mu Septemba chaka chatha ayisamutsa kupita kumuona kumpoto kwa bomali kahamba kuti mafumu a mderali amafuna chipuputa misonzi. Mkulu woona za ngozi zogwa mwadzidzidzi a Charles Kalemba ati mafumuwa amafuna ndalama zokwana 120 miliyoni kwacha kuti ntchitoyi igwirike. Akalemba anena izi atatha kuyendera malo atsopano omwe amangepo skuluyi. Secret Segula ali ndi zambiri. Iyi ndi skulu ya muona. Skuluyi inakhuzira ndi Namonde Fred ncha ya 2023 madzi atasefukira mtsinje wa Thangadzi omwe ali pafupi ndi skuluyi. Ndipo kamba kuti malowa ndi kumusi madzi sayidwa kudzadza makalasi olomvula itagwa yochepa. Ndipo izi ndi zomwe zinachititsa kuti skuluyi ayisamutse kupita kumalo ena pafupi ndi Admark mderali. Ndipo pachifukwa chokuti mafumu akwa Mfumu Tengani amafuna chipuputa misonzi cha ndalama zokwana 120 miliyoni kwacha, ntchito yomanga skuluyi tsopano imangidwa pa Muona Primary School. Mkulu woona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ndi Charles Kalemba ndipo akufotokoza zambiri. Ndifotokoze kuti nthawi imene ijayo mene tinkakayamba kuti a president akapange ronchi atiye anatsimikiza ingakhale pamaso pa president kuti malo aja palibepo mavuto ena aliwonse chifukwa chakuti ndalama zimene zinaperekedwa zinali za ma school block. Ndiye titangochoka kumene kuja kunabwera uthenga onena kuti amfumuwo ndi anthu awo akufuna compensation ya 120 million imene sinapezeke kwa ife kapena ku amene akutithandizawo komanso konsolo tinayuza kuti angati konsolo ili nayo ipereke konsoloyo. Mawawo ogwirizira udindo wa mfumu mlolo Mayi Kalota Phiri ati chitukukochi achilandira ndipo izi zithandiza kukweza maphunziro mdera lawo. Ife tilosangalala kwambiri chifukwa cha chitukuko cha skulu chimene chikubwera panopo malo anyuwani. Chifukwa malo kumene kunali skuluko kunadusa madzi a mtsinje wa Thangadzi. Ndiye apa tinakhala pansi kukambirana ndi ayeneke amalo ano ndi atachimva pamene anavomereza kuti ife sitingathe kunena kuti no boma itipase ndalama. Ndiye tinagwirizana kuti kuli bwanji kuti tipange ngati tasinthana kusinthana malo amene kuli skulu ndi kusinthana malo amene iwo ankalima. Ndiyo bwankhulapo DC wa mboma la Nsanje a Dominic Mandira ali ngati konsolo iyesetsa kuti ipeze ndalama zomangira skulu ya Mpatsa. Iwo apemphaso mafumu akwa Tengani kuti apeze malo oti skuluyi ayimangepo. Nditsimikize pano kuti pamene project imene yachoka kumpatsa kubwera kuno tikudziwa kuti skulu ya Mpatsa ana pamene popo alili pa mavuto chifukwa akuphunzirabe mu matenti imene ndi vuto lalikulu. Komano ife ngati konsolo tiyesabe kupeza njira kuti kodi anthu ana akumpasa tingathandize bwanji. Ntchito yomanga skuluyi igwirika ndi ndalama zochokera ku Presidential Charity Initiative zokwana 225 miliyoni kwacha. Skulu zonsezi zinakhuzira ndi Namonde chaka 2023. Secret Segula, MBC Fatima Nsanje. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Nduna yoona za chitetezo cha mdziko yapempha anthu mdziko muno kuti asiye kumaona apolisi ngati achipani potengera pomwe amachokera. Unduna woona za ntchito watsimikizira anthu mdziko muno kuti boma liwonetsetsa kuti akulandira malipiro abwino motsata malamulo a ntchito a dziko lino. Ndipo boma lalimbikitsa ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akhudzika ndi njala mdziko muno kuti pasapezeke munthu okufa ndi njala. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, mwakoma nonse. From the 28th of January 2025, the new MBC experience begins on MBC TV1.